Kakipah e, kanam chanpi, kajat chanpi, Jesu Christa a thisan jal a ngaidam kachanpi, tahsan chate ho jouse. Tujingkah le nangho ang le Pathen anga chomcha kadin thei jeh in, phat pha eipeu Pa Pathen thangvah in um jing tahen. Kei hi Pakai lhachan a katoh hi, Bible kathep jeh jong ahipon, ahiloule lekha kathep jeh jong ahipon, houbung in eidop jong ahipon, ahiloule mi ankoten adop jong, amin ankoten adop jong ahipoi. 77 hin Tamu a kahung chengin, cha khat kanei nalaiyin, kahung lhun lhun in, kei hi kaneo a pat na pastor ho toh, anungjui pastor ho thil in ipu a, gamvana golchin kani ha nei ahi. Pastor ho le upa ho hi katahsan mama in. Hia chu amaho hin ipi bol em tile, lottery lakh 1 sanna khat ni 10,000 a ana kijoh e. Anei a, achangpa hi Tahan a keihon Pathen thu kaseina uva hung pengthah ahin. Tahi ama Moreh langa um ahitan. Ama refugee ahitan ahile chea hi, hiche hi choi nang hin, 10,000 a nachoh le 10,000 a naton ding, atung chu kihom u te, tia hi asei u ahi. Chuphat chun kei hin pastor ho hi kapa tabang, kapu tabang a hinkho kahin chepi jeh chun katahsan in. Ajeh chu kachoi in, Rangoon a hi asanga kache le, lockup a nikhat le jan khat kiheng tauvin. Ahile lockup a ihet jou chun, athu nikhat chu kona idin sauvin, athu kasei le, kei chu sum lhem sem ho, lottery lhem sem, government sum go ding dan chun case apan uvin ahile, Kolgam sunga jail agimnei pen N Sing jail a chu ipu tauvin ahi. Ipu phat u chun, kahinkho a Pathen na kahin toh dan kahin seidoh nom ahi na. Acha chu, kaneo laiya kapi in thipi kot kot sagi asei thusim khat chu, ahicha chun akilouvin, kalut til a pat na kaumna gei chu thi kot hi vei sagi akihong in, avei sagi na chu kei umna ding in chu ahi khan. Hiche in a chu pasal ngen sin in khat sesa hi 8,000 kamu ahi. Achu chu, ahile chu 77 June lha chu ahi chu chu. Hia chu naosa katah kahi vanga chu, kagollhang a hi lou le ai hi kana kivei a, sum jong chu kakham a kanei ahin. Genthei jong chu kaneo lai in, kasen lai in, genthei chungnung chu kana thoh jongle, kagollhang a pat na hi, kagol ho anu apa toh cheng ho, high school kai ho sanga chu, inchen hi nomtah a kanei a, Pathen jal a chu kaneipi te jong hin Holy Mary seh a phatecha hi, kum 3 kakilungset jou nai Mary seh kahin nei hon ahi. Hia chu kaji toh kingailu tah kaum lai a chu, manga metlou a chu, khum a kakheh pa chu, jail len a kalhun a pat in, iti kisei dem, kingailutna mong mong umlou. Isei khel sah le khat in, asuh le pe thoh jongle koiman case umlou ahin. Ahicha laitah chu. Ahicha chu kaum phat chun kakingaito le, kei polang kapotdoh ding chu abeihel in ahin. Ajeh chu lockup a kaum a hi mi agent kalha a, ukil ho lah a, 15,000, tulai le lakh 100 ti nai bou ve, tulai a chu sum a value um hin, chakhon khat in siki kakidon hin, ahicha lai a chu. Achu ponchen hoi sese chu, cheng ni makhai, cheng thum po a kichoh lai ahin na, 77 chu. Ahia chu, kei jong chu, kajinei kon dunga hi business kabol a, akham kham a chu, genthei chaget kile na hinkho chu kana men ahi. Ahicha chu jail a kalut phat chun kangaito le, sopite ho. Thu kasei le kakap tho ne. Ahile, nikhat hi, eimi khat hin, eimi toh kilou tah khat hin, he, nao, hoilang kon nahi a, ati le. Achu chun donbutna kati, kanu gui abin chu. Kidonbut thei talou. Ahile, cha chu kalutna hi mihon ipi asei em tile, nao, tua hi mi toh nakinah a le min natha jongle, akichai tai. Hia chu chingthei tah im diu ve, eiho hi lhanmol toh inch khat sesa kilah ni tauve ati. Achu phat na kei jong chingthei tah kaum. Ahivang chu, Kalutna in a chu mi 8000 um ahin, asao asao dem seh ahin. Neh ding chah ding ho jong hi, biscuit ho, neh thei tamtah hi, savon kisel ni jong jat hi, lha ni lha thum jeng jong le ja kham sen hi, chu sum akinei lai jeh chun a cha chu kakipohlut na hin, kalutna na hi jail a cheng a lamkai ho chu pe thei thei kape. Kei chu lupna nom tah kalup ahi. Ahivang a chu pon kipha lou, kangkal kisong lou. Chu min ineh chin lou a, kilom pa chu lupna nom tah dan ahin. Ahivang chu kaum ahin. Ahivang kakingaito le, ka neipi kagel le, gamla jel, kachanu kagel le, gamla jel. Sopi la, tahsa sopi la kingai lou, lhagao a sopi jong kinei lou na. Hiche chu lengvai tah hin jail pi a chun kaum in ahile, katao tan ahile, katao le hin kakap kap jeng in ahi. Amasa lama kataona chu Pathen chonset le kanei lou ding ban um pong kate. Tia, Pathen koma hin ngaidam kathum le. Ngaidam kathum le, nikhat le jan khat hung che tan, ani ni na hin Pathen koma hin, O Pathen, keima naocha ga kahin, ipu ipan Silchar jaga le pasal jaga akile ti banga kakile ahitan. Tua hi mi jouse katahsan na lama hiva jail kalut na hi. Mi kamo tahsan san hi, naocha ga kahin kalung aneuvin, min sum pang thum man le, kanao, lhathah le kasah ding ne ta kapeh, koiman nung peh lou. Ahi tabanga, bena, ibol jong mi amin, jong chu kasei, sei da tan kate. Ahile chuphat in, Pathen koma hin Pathen, keima amangthai ding sa kahi tan, nangin ilungsetna, nikouna hi ahile. Ni sagi kah a, nolna bihel a nilahdoh ahile. Kadam sunga. Itobang genthei jongle. Nanung kajui ding ati, kakiti. Acha chun katao ve ahile, ni li, ni thum le jan thum ahi jou, ani li ni hin, Pathen a konin lungmonna kachangin, chuphat chu iti lungmon ham tile, Sunday school oja kana pan laiya, solchah hi kana hi le hin, igam pumpi uva solchah kijil lai chu kei solchah chu kana hi le, solchah sunga Paul le Silas hi, solchah bung 16na, min avoh a jeh ma jeh la koi uva, kipah thanom tah la sa hon a, jana vantil in ahuhdoh chu kalunga hin ahung kilangin. Kei jong Pathen ihuhhing teitei de. Asot lou hi lai la doh ding ta ti chu katahsan in. Chuphat chun, ni li lhin ni kaloipa, thakhat na kalutpi Muslim ho khat nei. Ama chu printing press lentah abol lai uva chu sorkar in lekha akai khat chu ama chun asum mange ti uva, amet uva jail a thakhat na kalut khon in. Achupa kom chun, O, golpa, kei Pathen in eiladoh ding ahitai, kati le, iti nam tile. Tujan hi, taona kamang a kakipah mama in Pathen in kei huhhing ding hi, kipana thah Pathen in eipeh ahi kati le. Ama hin, aji chang ngai behseh a, alungchi val hitante tin ama chun. Olmo hin, teng hin, ati, kagolpa tina hi. Kachedoh phat le ken, naneipi kakou ding, naneipin sum anei nam, anei nai kati le. Kakou ding, ukil kanlah hon ding, kanladoh ding, lung olmo, olmo ta lhama le. Ahipoi, ahipoi. Hiche ken Bible mi kana hilna chun, hiche hitabang thilsoh min ahi. Hijeh chun, amani jong chu voi tah vo jail a koi uva le, amani la sa atao atao hon le, ajinga chu, jan kah ahi, jan ahi, Pathen in na ahin toh amani chu ahuhdoh uva ahi. Ta America jet fighter F-16 asoh til lai chu ahi. Hiche vanleng chu ahung ngang le, agin kije lou, ikom hung lhung ahi na. Hiche chu hung leng ding, khao ahin khui lha ding, katuh ding, kei hi polanga ikhaidoh le kati le. Ama chu, imo nuisat ta chu, angol kigo ahitai ti. Ahipoi, keiho Pathen chun mi ita chu ahuhhing thei ahi. Keiho ihuhhing de kati. Kasei jou a chu ama chu kom chu kadalhan. Polanga kache le, Kol ho khat ni asan asang khat ding kamu. Kavel le, kakihetpi khat akilou intin. Ama chun, kanao, kanao, ipi case a hung lut nahi ham tia chu. Kasei kigot le, van kamo kalha ai. Ale, achu chun, polang chun taona kamang kamang nai le, nilhah lang pung 4 makha don hin. Gollhang khat nang lhei in, kam khompi lah uva, khat chu. Nang chu na min ipi ham, ka min ka sei, na pa min ka sei le. Nang min toh kilou e, jamin a, bel a la ro ding a, lhang a kisam e ati. Achu ni chun, van song thum na leng doh ka bang ni. Ti tha van. Hichun la ka taona Pathen a san jeh ahi. Keima lhasana kan toh ahi. Hia chu 78 ka hung doh hin assembly meeting kitou uvin. Ka hinkho kikhel dan ka sei in. Keima tah hi toh thei chan ka toh ding. Business mi ken sum ka hol lou ding tai. Pakai lhachana ka toh ding. Kei lhalou jong pe ngai poi, branch pe ngai poi. Kipe ne phem ka toh thei ding ka toh ding ti le. Haokung a chun, license pastor a koi jong, cha chu Sunday school superintendent a koi jong. Gamsunga chu evangelist a ka hung pan. Keiho preacher meeting na chu meeting secretary a ka hung pan, hiche chu 78 March a kipan ka hi. Hiche a pat na chu free a hi evangelist na hi kum gup kum sagi kan tong in ahi. Hiche ka toh jou hin correspondent na chu preacher hall chu ka chai phat chun license pastor chu kum 10 val kan tong in. Hiche kum 10 kan toh jou a chu Lamka hi Bible kang sim le kum thum, Grace Bible College a hi kang hung ahin. Ahile va Bible school kang kai ang chu, ahile ang chu KBC ho, ahile le ECA ho, MCU ho hi, kulang ang jouse le kei hi palai a ka pan ahin. Ahivang chu, kei chun, amaho chu ka mosahna ka sei jong ahipon na, Pathen program chu. MCU ho khat ham, KCA khat ham, KBC khat ham chun, KCC ho chu sponsor i bol ding dan a chu, ka hung masang a pat na chu kum thum ka hung tauve. Pathen Bible College a, jil lai khat in nikho san in tai kum thum ka hung tau, ka hung tau le. Nikhat ni ka chanu aneo pen, ahung pen ni hin, nao ka vet, ama koi ka vet, ka vet le, in chunga pen lekha khat hung khi in. Hichu ka vet na kan le, chunga kona panpi na tin na. A Bible chang ka vet le, Pathen in Jacob ma kihoupi na. Keiman nangma ka lhonpi ding, ka pui ding, nang kile ahi lai nang lhun kei a ka pui ding nahi ti Bible chang, Genesis a chu, hiche chu akisun in. Hiche phat na chu, kei ka tao taovin Bible school kai ding Pathen in agonsa ahitai ta. Kum lhun lhun a chu, acha ni le thum am kan jo, lamtha kan kipoh a, hiche Lamka hi ka hung ahi. Ka hung le Reverend Janglhon ipui a, Grace Bible College a Dalka Hall a khu, admission ibol peh a, Reverend Kaiasong, New Testament a jong Old Testament a MTh in, ama chu ka principal u ahin, tua chu admission ka bol. Tua chu ka um, asum jong kimacha, hung kipolu ni hung kinei lou. Ahita chu ka um, khat in, Kol lang nga hung jouse chu ken agent tabang a kana kithopi a, bang cheng ni, cheng thum, cheng nga ta chu piu. Ahita chu Bible school ka kai le, lha thum, lha li, lha li le lang kang phat chu semester khat kan chai in. Hiche chu nikhat hi an neh ding ka nei tapon, chang chom ding ka nei tapon ahile, min ache le ding u chu lekha sim khoh behseh nai le, kiche jou hih nai le. Ni thum hi imacha jong kihon ding ka nei tapon. Hiche ka hi lai tah chun, Senapati a eimi Malho hai Lusei hom khat hi, service natong khat hin kei thusim a ja dangka 200 an thot. Apupa chu Paite ho, achu pupa chu ahung kit chu ihung mu, bol ding a ka um. Alu le havai tailou chu adang jong kiche jou lou, chang chu ka mi amo themkhat pa um, an chang jong um talou. Ahung mu doh, amu doh phat chun ama chun atija in, ama chun 200 an pu, ama chu 200 pe kit, 400 ipen. Hiche chu ka sum mu, Pathen a kona ka mu thei nei pen chu ni khan. Hijeh chun ka kipah dan chu kei jong, hiche ni chu semester khat ka chai uva exam ka bol jou ahitai. Hijeh chun June chuti hung hi ding, chuti ka jing ahitan. Chuphat chun June chuti kon hi nai le principal pa chun eikouvin, Pastor Letthang, an neh ti don pha nam, namna nom nasa nam, exam nabol thei nam, anom mong mong e, lamkai pu, ka kipah behseh kati le. Ahicha chu aman aseiyin. Iti, chuti nache nam, kache ding ahi, kache be dai tai kati le. Hi, gari tha ding tai 200 pe. Ahicha chu ipi sem tile. Nahung nung phat le, college in nang hi kachop diu ahitai. Hijeh chun, ka kipah dan chu sei ding ka thei pon. Nang sponsor ho hi England a Lhitui Gospel ho ahi. Lhakhat na hi 350 nan pe diu ahi. Asum chu nang kapeh lou ding. Na mess fee, school fee, admission fee, exam fee jouse, lekha na chan jouse chu va chu kakah ding u ahi. Hichun nang nung phat le sponsor kanei tai, lunggim hih beh in. Na in a che nang, na ji na cha jong hin lhamon in nang hin tin. Hichun in a kache in, ka nga phat chun, Dorcas hall a chun kum 3 khol fe chu kachai in. Pathen jal chun, ei ngaito chu, i u i nao, Haokip ho khat, ahilou le Kipgen ho khat, ahilou le, eima het, hilanga pastor, i kan kilhon peh khat chun, sponsor i bol ding na ka ngaito ahi. Ahi chu, lha 5 ham bou chu kaboi ahin chu, a pat chun, England a Lhitui Gospel ho chun sponsor i bol in kum 3 chu kan chai thei in. Ka kipah mama jing in. Keima ka gel chu u le nao ho bou kan gel ahin, ahin Pathen in ka lampi a chu sponsor nei bol in. Hichong chu ka gel a ka hile. Tuni chan in, lhachan a chong ka pension tan. Ka pension vang hin, ka kilep thei nom pon ahi. Hia chu houbung a ka pension u hin kum 3 hi thipbeh a ka um ahi. Pension kipah chu koiman jong i don pon, koiman jong taona chang i se pon, maicham koiman i kou pon. Ana ka thipbeh a ka um ahile. A kum li na ka vet na ka hile, mi ho um dan ka vet le. Lhagao Theng lamkai talou ahi. Lhagao Theng lamkai lou chu phatecha ka het nai tan ahi. Chuphat na chu ahipoi. I la pet dan u, i la sah dan u hi Lhagao kei a lut thei poi. Houbung la hi la gil tahtah ahi, ti hi ka sei nai. Kin, thisan luipi khat a long e, Christa sa dunga kon ti la hi. Nikhat hi, kho khat na hi, thusei ding ka thum le, a pension ka hi phat chu koiman i pe nom pon. Ka mang chun, mi tamtah hin hiche la asa. A mi ho chu ka mu pon e. A ngaidan chu sei thei ahi pon. Achu phat chun ahile, O Pakai, keima pension ka hi tan. Min imang hijongle, nangin nei houlimpin ka kipah e. Ka lhagao hinkho maban nei puiyin ti hin. Pathen koma taona ka mangin, hicha pat chun, mi umchan bet bet dai poi. La jong sa ding, thu jong sei ding, thuseina houbung a min peng la, tehse ho kom, chapang ho koma sei ding ta hi. Ka houbung sung uva, ka vale le. He, Pathen thu na ngaichat nom, ngaichat. A ngaichat lou vang ka seipeh lou de. A ngaichat nom ka sei de ta hi. In ka chot le le ji hi. Hia chu, houbung ho koma, ningkum jong chun ipi ka sem. Pastor ho mi gup hin full time a toh in pension mi ni ka hon in. Mi get ka hi ve ka houbung uva. In chu in 60, 70 ve ka hi ve. Ahin, hia chu houbung ho koma chun pastor ho koma ipi sem. In na chotna uva, ajou jouse a pengthah thei lou, minu mipa jat ma, hin lhengdoh uvin na. Thupha sin abol lou a, kei ning an sei le, hapta khat na, a pengthah na, ken dai ka la dia ka ti. Hia chu ka pension vang a, houbung ka pona in ahi. Ipi jeh ham, i tao le, i tao hi, i koma ho jah ding i tao, Pathen pa jah ding i tao pouve ka ti ne. Pathen pa jah ding a tao ding ahi. I koma hon, i mu thupi na da tao ding ahipoi ka ti ne. Tale Pathen thusei hon jong, na thusei hi, chate ho, ma nan sang hi ve. Non, na Bible sim u theology na sermon ve, lhagao thu jao kha poi ka ti. Keiho assembly a ka sei, lhagao thu jao poi. Kum 43 lhachan na kan toh a, kinemsah tah na kan toh a, hicha hi pension ka hi. Pastor na kum 35 kan toh ahi. Ka toh lai sang ta hi, mi ka kihoulimpi, mi dinga ka kihou le, hiche pa pengthah poi ti ka het thuthu ahi. Counseling ka bol jong ahipoi ka ti ne. Pastor khat in sermon an bol lai le, minute 5 lhing lou lai, hiche pa pengthah lou pi kati, ken ka sei thei le ahi. Hiche chu Pathen in hepeh ahi. Hiche ni houbung sung uva, pengthah lou mi ahi thei poi. Tukum a jong hi, World Vision a natong khat um in, an neipi chu eimi ahin, ama chu Tedim ho ahin. Ama koma chun, O, e pu, ka houbung a crusade ding kan sei ding, hapta khat le hapta ni bol ding, nang sponsor na bol ding ahi ka ti le. Hinge, hung kihouto uvin, na houbung a chun pengthah alut poi ati na. Achu chu aman chu, agu thema sei ta ken mi la ka seidoh ahi. Na houbung a chu pengthah na lut thei poi. Pengthah na recommend uvin, na nei pouve, ati chu. Achu chu hepa he ta ni sei na, houbung ho, minu ho, mipa ho, gollhang ho, oi ho, anu ma le. Ijat te jong la ka tu ding ahi ti chu. Lakh 20, 50 jong la tu ding ahi chu pa chun. Achu tu chung assembly a ka pu ro le. Hiche pastor mi vaicha hoilang sponsor bol jou dam atiu. Kei hampoh talou ahi. Kasei kit le chun, ei jong chu kasei khel lai ding ahi. Hia chu, tuna kasei nom anun achaina chu, keiho lang jong muthim ngen sen ahi. Haosa ho jong apengthah umlou. Pastor ho jong apengthah lou atam jo ahi. MTC kahi, M.Div kahi tiu na. Pathen ahepouve nei. Alheng tah sei. Hichea chu, tua hilai itaonau thu kahin sei ding. Hilai hi kum 2023 a iboi uva pat chun, kei chu, keima khamkham a hi, Kuki nampi Pathen itih a vil ding ham ti hi, kinepna lentah kanei. Hichea hi vaipha kalah uvin, hiche Kuki nampi ngol taona mei ti khom kiti pa hi, kahinna pumpi adopsa. Kachanga hi taona mol a kache che kum e. O Pathen, Kukite ibola, ibanga lungchal kahi uvem. Nei humil uvin ti kataona. Pakai. Lusei te lah a kachen, Tedim ho lah a kachen, Falam ho lah a kachen, Kol ho lah a kachen, mi apengthah thuthu nahi. Kukite pengthah kamu ji pon ahi. Hichun, kakibetseina kasei pon, jou kasei le Pathen in eingaidam hen. Pension kahi jou jong hin Tedim hon jong, hepa, ka missionary u 1000 lhinna dingin, nang jong kadei uve, Bible school nakaipi, nagolpa khat nasei tin, form hing pe, form fill up in ahin, natou mun a lha khat na lakh khat khat kape ding nahi tiu nahi. Ahivang, ahipoi, pension kahi tai, kei hiche kijoh pong kate kati nahi. Ani kinin iti kum in, KBC ho jong hin, gampha jo la hin, ikou uve, la gambih pastor pan. Nanu jong hin pui na, oi pu hung tete hon ati nahi. Ala katou a chu tuna hi, ahaosapa u Mangam jong chu aseiyin, pastor pan aseiyin. Tuna keiho gambih nang hi, sponsor kabol ding. Hiche gamkai a hi, lha khat na phaisum 5000 kagoi diu nahi tin. Ahipoi kei kanom poi. Kei pension kahi tai. Ka Reverend kijoh pong kati nahi. Hiche phat chun, kakihouna uva chu hung tete na tin. Hiche chu kalanga bench a katou chu chedoh talou. Hia chu aneng a sei a, chong chu hin. Kasei nom pen chu u le nao, inampiu hi lhagao ram lo ding e. Hiva natao hi kakipah behseh e. Kum 2023, 24 chun, Pakai, vei khat beh neipui lut ding ti katao ahi. Hapta khat beh, vei khat beh kajao popo le kalung alhai tai. Thi jong lang kalung anam tai. Kuki nampi puna umlou ham kati ahin. Kuki nampi puna hi jat imu hi kakipah behseh nahi sopite ho. Tulai hi, tulai tah hin, koima tabang isei sei mo le, isei sei ho hi, ini kipah uvin, Pathen phattheiboh diu ahi. Idem um lou a le, eima kitheng thei lou ahi. Idem um ding, isei sei um ding, hiche chu Pathen a ithatna ding ahipouve, cha le naote ho. Hichun tunin, Pathen thu chu kasei nom nai vangin, keima kahinkho kikhel dan jong chu, kapengthah thu chu kasei doh soh hih lai in hijongle. Tunia phat chomcha bou, lamkaipa in pen, lamkaipa chunga kakipah in, mipi ho chunga kakipah in. Hilai hi Pathen lhagao ivel nau ahipouve, sopite ho. Israel ten jong Canaan gam alah uva chu Gilgal a hi kisuhthengna anei uva. Hiva pat a chu gal asan uva. Joshua chu Pathen ipi pe am. Hat in hang in ati, adang a asei pon ahi. Ihan hangsan lou Pathen aman lou ahi. Mi hangsan bou Pathen in amanchah ahi. Hat ding, han ding ahi. Lekha them ho akideimo ahipoi. Bible them ho akideimo ahipoi. Pathen in Bible them ho aman ding le, nang le kei ibola eikou ding ham. Tuni hin, kiletsahna kasei poi, kei MDiv jong kakotcha poi, MDiv jong kakotcha poi. Atheng le ipi ham, Jesu kanei ji ahi. Pathen thangvah in umhen. Pathen in se le pha hetna, lhagao atah le hetna hoitah hetsah ahi. Bible hoitah in hin simin sopite ho. Tulai hi Pathen in, kum 2000 kum chun America hin numei khat, aneo a pat a mi hung kichemsa, min kichepna anei. Anunga alhinsetna hi hung pengthah doh ahi. Ahung pengthah pat Pathen a kipumpeh le America hi speaker la panga mi tamtah chu pengthah ahi. Bible jil ahipoi. Tuna Pathen hin agom chetchet a Pathen in natoh ahi. Akipumpeh ho Pathen aman ahi. Pathen ngailou ho Pathen aman ahi. Hiche chu. Kipumpi lou ma hithei lou ahi. Hijeh chun tulai MTC hon amaho athepna ahin sei teng le, Lhagao Theng in natong mong mong lou ahi. Hiche chu ahi. Hijeh chun kei vangin koima cha jong ka cha poi, ka Cha chu taona ma ho bou ka vohcha nahi. Ka in a gu houbung hon a phat eipeh lou chu room khat ni feet 9 square khat ni kei room eipeh u. Kanu jong chu katute toh kalupsah, kachanga kalup. Hilai hi kei ka cabin ahi bou ve. Houin a kanei, office a kanei ahitai hi. Kanung che jing le, hiva nan lhau hi, chu tuva kamu phat le, na kavet ji a, taona kaman ji. Nang tao phat le katao, la nasa phat le la kasa. Hijeh chun, hilai mun hi, kahung phah poupou le, kahinkho a kahin lom tai. Kuki nampi lah a hitobanga taona lengvai genthei tah a Pathen bel imu hi mi hampha tah, mi vangpha tah ihiuve sopite ho. Hiche kal a hamphatna aumpoi, hijeh chun tunin jong, hichan chun ngau hiti, kaseina, nangho jal a, u le nao gotna khat na kasei kha, min ngaidam in lang. Pathen kakimudohna le, Pathen nangho taona kona Pathen a tha kangah dan hi, keima tah, kang sung lha a, peikhat beh kang kihop ding hi kataona hin hiche hi, tu chunga kan molso thei jin, nangho jouse jal in Pathen kathangvah nahi. Pathen in nabonchauvin phattheina boh tauhen.